tuo saune e amatsu levi ngai lo suafa moloa ngalele maloa tsuro lo mesanata ole se me o te fanya e tawi e loa ngalele e sisi oliva molovina e vai ola ulele sia e loleo ma fai pesena e moli mawina e sisi oliva molovina e vai ola ulele sia e loleo ma fai pesena e moli mawina ola ulele. Tuo saune e amatsu olha se me o te falla e vai ola ulele sia e loleo ma fai pesena e mori mawina ola ulele. Hallelujah. Hallelujah. Good morning, church. Hallelujah. Hallelujah. Whaftaile tuamalona whaamalolonga. Ya itatou le nei tae au. Amene. Whaftaile tua. He is a sovereign God. It's His sovereignty. That is why we're here this morning. O te talitonu foi. Ya watato o maile nei tae au. E si levi inga male whaftaile tua. We're here to lift up the name of Jesus. Amen. O le ausua te le pese le au fai pese te tali o whamanuia le tuelo loto. In Jesus' name, amen. Hapa mai so bati mo Yesu le nei tai au. Yup, yup. I will come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You deliver me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. I will come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You deliver me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift
exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Lift him up. Hallelujah. Watato sauni sitia le swafo Yesu. Amen. Amen. This next song says, yes, Lord, we will stand up and fight. Amen. Wavala aule tua. Are we going to say yes to our God this morning? There will be one day when we will go to the New Jerusalem. Yes, Lord, we will make that call for you. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. So this morning we want to sing that song. Tato wo maima le loto, tato te talia ele vala au, ale atua mo tato le nei tai au. Ole afiona fofonga, malitau ilona au. Eti ele manu sina sina, hafio ilunga line fanua. Ole afiona fofonga, malitau ilona au. Eti ele manu sina sina, hafio ilunga line fanua. Malana valau mo oe mau. Petate o maia. Ole afiona fofonga, malitau ilona au. Tia le manu sina sina, hafio ilunga le fanua. Ole afiona fofonga, maletau ilona au. Tia le manu sina sina, hafio ilunga le fanua. Malana balau mo oe mau, betate o maia. Oh
le cha o cha tu cha wa fa mai le fionga le tu le tu se Jacopo fa la tala tu ona fa la tala mai le o le tua o le tua e le so ona fio mai ma fa manuia ma tabua ma tato se ibanga na wa tala tato so le tai au la le nei e tala tato. Open up our hearts to the Lord this morning. Tato tula il le tai au tala tato loto. Ia o tau vivi atu ia Iova. Ia o tau pese atu ia Iova i le pese fou. Le pese ilona vi inga le wha potuputonga tangata mio atua. Ia fia Israelu le na whaia i lato. Ia oli le whanau wa siona i lo lato tupu. Hallelujah, sing this song to the Lord. Sing his praises in the assemblies of godly people, the congregation. Tatalo le jaya fa mai tato te pepese mai te tono le fa potuputonga. Le la wa ye fa potuputonga le tua le jaya le le. Tato te pepese ma tato langi vi inga ma tato fa manu. Mai le corporate anointing le fa unga le jaya tatau na tato yai fa tas. Just open up our hearts. I feel me alive. Mama tato loto. Tang for la tu fa. Everyone. Lima mana faile le to te fia mafuta ya toe. Faila te talo le to ta no te fia ilo oe fia mo ya lo fa ya tu ya te oil ta ya le bi ya oe. Olo e ya ta ul ta ya le ne. Tena fai sau te talo ile tu le ta o le la faile ta to vi inga le ngaluanga la fai pese ma to lo ngalu lu ya tu le ta ya o mafuta mai. So se va engo le nei la lulangi tato te tapua I fa tasi le tua le nei jaya. Hallelujah. Sera mako soto rea mama siti rea mako soto. Moni la wafionga mato fa la talata atu matatala I mato. Masiti atu mato lima I fa maoni oelo mato batua. O mato mai le nei jaya o mato te tapua I te tono le nei potuputonga o tangata o le tua. E fa pena na mato tapua e tofu le tangata malana. E si atu le lima malangona oe. Mato te tapua I lo mamalu le nei jaiao. O fai o fia na mato ulu le mamalu. Ona oe Yesu le nei jaiao. Mato patipatia lo wanga le lei. Mato te via oe fa vavau. Yes, Lord. Ai fa maoni le jaiao le nei tu watu tato loto le tua. E fa maoni le tua e le tua I tato. He is here right now. Yes, sokosoto da makosoto. Hallelujah. Talo jaiao nei. When we pray, elangona le tua abela we inga le faftai le tua makosoto. Yeah, mama siria makosoto. Praise. As we come together as assemblies of godly people this morning, we know you're here. We worship and we honor you, Lord. We praise your wonderful name this morning. Tato te mafuta ile tua. Yes, oh. Yes. O ame mamafa, o ame fala belade mama o ai tato jayalane. In the name of Jesus, we come before you, Lord. We open up ourselves to you. Wafa maoni oi. Ame fala belade o mato mafofau. If I get down the top wide, in the name of Jesus, ya yaila fa malo longa le jayal. Yes, itakuwa italoto, itakuwa imanifa maoni, yate oilo mato mutua. Yes, goso jodi amakosi.
The Spirit of the Lord is here. We worship the Lord. Oh, Mama Sia, Mama Soto. Macho to Alalanga Yovinga, Macho to Via Oi, Fababau. Oh, Masiria, Mako Soto. Praise the Mako Soto. Praise the Mako Soto. Glory, glory. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Say yes to the Lord. Yes, Lord. We are here. We are here to praise. We are here to honor you. Glory.
deserve. Wamasara makosoto. Yes, Lord. We will stand and fight, and we will be dressed in white. Yes, Lord, we praise your wonderful name. Exalt, we exalt, we exalt. Lord, glory. Mema soro makoso soria. Batia te oil biinga. Batia te oil fafitai. Mama masoro makoso sola mama mas. Hallelujah. Hallelujah. We praise your name. We exalt you. Tato te tapua imale mautinoa. Tato te tapua imale loa lo ya tato le tsua mamalu o le tsua pa ia. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise, praise. Hallelujah. Hallelujah. Patanga tato te watu ma malu le tua le jao. Don't stand afar. Don't worship God from afar. Just come into His presence. Allow yourself. Yes, yes, yes. Patanga oi ma tato tu ma malu le tua. Tato tapua ilo ma malu le jao. Yes. Masoro makasachara makos.
Soro makosocho. Praise you. Honor you, Lord. We worship this morning.
Yes, hallelujah. Yes, Lord, Mama. Lord, we love you, we praise. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you. Yes, yes. Oh, so. Lord, we love. Lord, we love. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we sing hallelujah, Lord, we worship, we exalt, we give all the glory to your name, all the praise, the wonderful name. Lord,
glorify your wonderful name, Lord. From our heart this morning, hearts of thanksgiving, we give all the glory and honor, praise, exalt your name. Awesome. We come humbly before you, Lord. We are nothing when we come before you. Mato ole fuefu, ole fuefu. Mato te whaama walalo le le chaya o le fonga. Mato te whapea to be the glory. Praise your wonderful name. Glory, glory, glory. We worship. Kishatara makoto. We bow down and all the glory and honor and praise. Bless yourself and let the King of Kings be glorified. We come humbly. Everyone, we give all the glory and honor. We give you all. We give you Be almighty zonu mato le chayao ia famanu atu ma famanu ina le swafo yoma. All the glory and honor belongs to you, Lord. We worship, Lord, my soul, my soul. Yes. What you let swallow be inga to what you look at to swallow famanu le fonga le chayao. Yes, that's what the farmer walalo. The manu labawia, supu labawia. We are nothing. Yes, that's all. Jelata fatuba. We are standing on this place. Glory, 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 Mama Soro. We give all
once more. Yes. Oh, You are. Batulau bati le tua le le jayao. Yes, o lo alwa ele na namu o le binga o le whaafitai o le whaamanu. Toi whaapopo atu tātou bati whaafitai o le tua. Lona nganga wa fio ya i tātou. We give all the glory and the honor and praise. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yes. Masoro makisiria makoshotsora mama. Amato ya ilo mamalu. E ato atoa lo matu oli oli. Langona I matou le whaamalo longa. Langona I matou le whaasao lo tonga. When we are in your presence, Lord, there's fullness of joy. Oh, masoro makisit. And we come to a perfection to make us perfect before you, Lord. Pawhitaile ato toa wa ya Yesu Keriso. Wa mawhai o na whaato ina ile mātou taulanga ile leitai au. E ale le toto o Yesu. Mātou te patipatia lo walofa ile leitai au. Ma mātou whapea atu ya te oe le viinga. Ia whane nei na oe lo mātou utua. Yesu lo mātou wali. Lau whaamalo longa mamana le leitai au. Wa iai mātou in the name of Jesus. Si o lo au le leitai au pe awhai o e mana o mia le tatalo. O e mana o mia le whaamalo longa. Si lava I le atua. E pai atu le atua ia te oe ala I lona nganga ma le whaamalo longa ia te. In the name of Jesus. O e o lo mamai o lo mai moa mai le leitai au. Whea le mea o mafuta mai ai lo ainga o le maola I so sa vaenga o le leila lo langi. O e o mana o mia le whaamalo longa ma le whaasao lo tonga. In the name of Jesus. O masoro makisiki. We give you all. Yes, watu leo lau pati te whawhitai a leanga le leo le tua. O tātou malo lo ila le mano Yesu la na upu fo ila le tai ao e alu ma le wha malo longa.
malolo ina yo tato wanga. E malolo ina yo tato mai. Faftai Yesu le yaso. Faftai lau fasoe lo mato wola lo pui lo no. O te ngata le aingo le maola. Faftai lo mato watua. Ia ia te oe le vi inga. Ile lei chai au maso umma mato te ala langa tua ia te oe. Amen. Say amen. Praise the Lord. Fatalo fa se au le lei chai au. Ai fatalo fa umia pe uma lot. Ai fatalo fa ye lo talata ia te oe. Patalo fa il sauninga le lei chai au tasi tatu sauninga lei no winga e mo le la fionga le tua ya ye le tua le yaso tai le tua na pupuinga malanta inga tatu tue mafuta mo tatu matua ya dad ya mamam tatu matua ya olo fa pena na taloina tatu wal fa nau fa le nganga fa tai inga le tua mal fa malolonga ya te ore ya leli ya lo ya te ulua le nei tae le sua fo Yesu pape fo ile pa ia o le au fainga luenga le tua mo tu faltua sunga I fa fenga inga balanga mai o le wa ta pena atu Samoa le vayaso ya fa manuia le tua to tali watu ya tu sunga mis fo faltua le tae filo fo ile senga le au matua malo le folau malo fo il tatalo mal fa toa ia esele mana ia fo il tatou nga luenga ia ila to e matutua I saloina il tatou nga luenga matule le taiao le fo ile pa io il soundinga ia ile sengo le leadership e sunga to ina moto faltua ape fo ile sengo te akono ia moto faltua malo lava nga luenga le tua mai sele pa ia mal malu le tatu ainga mai lava ye ma tutua se yo e fanau fa ptoa le fa talo fa le leita ya o stasi mo faina fea le lei maftanga tonu e faia le tua avano le lei te lai fu na upu mo tatu teo ia fa mandianga le tua fa malo longa ila tua yo ona le tua mala sa ngase vi le li onisi lai te talo mal falmai ia vi ia le tua o ina tatu te langona ile tua futa mal tapu inga mal lotu fa pena na watu ai le fa mnyanga le tua fa malolonga fa awau ole leila tayao ia ole tatu faila unga fa pitoa ole fa ya onga ole perfecta o mea umana mo wai ole la fa fonga le tayao il tatu tina ya mam lupe o ia leo le fola le fionga le tua mo tatou le nei aso ia le li te batu la participati umdolo ai sa uni te lia le fa mdianga le tua to mai la stato pati le tua le nei taiao ia ole a usul pese le fai pese sunga fa finga malau au ia maltato au le team ia sa un maltato pese ia fa fonga tato umantu inatu le la fionga le tua le taiao sua fa Yesu amen. Oh
lo talita, o lo mamalu e fa heina u, na o tania sumalau, na e mangona, mai lo maunga pai. For me, my glory and the lifter of my head. But thou, oh Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my Patimo Yesu. Aves patimo Yesu. Nate ave o ile o lai fava